Ассаламу алейкум. Сегодня пополнение электронной библиотеки. Нам на оцифровку предоставлена вот книга немецкого учёного «Чеченцы» Плечке, Бруно Плечке. Эта книга — перевод на арабский язык. Нам она предоставлена Умаром Масаевым. Дела реза хуьлда цунна, хӀара киншка вайга яларна. ХӀара вай оцифровать йина, отсканировать йина хӀара книга. ХӀара Плечкес язйина киншка ю хӀара. Ӏарбой мотт гочдина. И Плечке дӀадахана бӀешарахь, 30-гӀа, 40-гӀа шерашкахь Нохчийчу веана, вай лаьмнашкахь, вай Ӏар-дахар, цӀера дахале заманахь, нохчий шайн цӀахь Ӏаш болуш, ломахь церан дахар гойтуш, церан гӀишлош гойтуш, церан бахам гойтуш, цара духар, цара деш долу герзаш, церан бахам, цара ялта лелор, даьхни леладор, церан архитектура, шадерг а цунах лаьцна иштта яздина ю хӀара киншка. ХӀокху тӀехь иштта ма-гарра, хӀара пеш ю. Так. Мебель чохь лелош хилла йолу. Так, шотой, МӀайста, маьлхиста, кӀоьзан Ӏам, чӀебарлой, чубаккхинарой, итумкъал, эккхий, цӀайн пхьеда, тӀугӀа, тӀуга, итумкъал, так, бӀов, хӀара меттигаш, хилла меттигаш йолчу тера ду. Нохчийн дешнаш ду цигахь дӀаяздина. Так. ХӀара бӀов муха еш хилла? ХӀара сурташ ду кхузахь дехкан. Иштта духарца муха хилла гойтуш, говрахь бере ву. Духар, лелар. Иштта ярташ муха хилла йохаяле, цигахь адам Ӏаш долуш. Иштта хӀара шер ю. ХӀара вай лаьмнашкахь ду. Ма-гарра, хӀара жайна вуно чӀогӀа мехала ду, хӀокхунна гочдан дезара вай кхечу маттана. Иштта гӀишлош хилла, иштта кузанаш. Кхидолу чуьйганаш хилла. Иштта гӀишлош хилла цу заманахь. ХӀара чӀогӀа мехала киншка ю. Кху тӀехь Ӏар-дахар цу хенахь муха ду гойтуш, адам дехаш долуш цу меттехь. Иштта яздина киншка йора, этнографический описание йора, нохчий ломахь Ӏаш болу. Меткашкахь дерг, шадерг гойтуш яздина. ХӀара вуно чӀогӀа мехала болх бора. ХӀара дика гочдан дезаш дара хӀокхунна. Гойтур ду вай шуна. Ага муха хилла. Так, хӀара цхьа дечка пхьегӀа йолуш хир ду. ХӀорш чӀагарш ю, магар. ХӀорш лыжаш олу-кх кхарах, оьрсаша. ХӀорш лелош хилла хьалхалера заманахь нохчаша. ХӀара тоьшаллаш ду хӀокху тӀехь цу заманахь уьш вай лелош хилар. Так, хӀара мебель ю. ХӀара текх, шун олу кхунах оьрсийн маттахь, стол. Иштта. ХӀорш зӀенаш яйна хьала ухкуш болу, зӀе кхийолу хӀуманаш ю, кхерч лелош. ХӀара эчиган пхьегӀаш ю, хӀара черм, бочка. ХӀокху жайни тӀехь, хӀара гочдина жайна ду, хӀара Ӏарбойн мотт даьккхина. А оригинал яздина йолу, цу тӀехь кхин а дика сурташ ду. ХӀорш тӀера схьадаьхна долу дела, иштта дика къаьсташ дац хӀорш. Пеш йолу тӀе. Иштта магар хӀара мехала жайна ду хӀара, хӀокху тӀехь карта ду. Мичахь яра иза? БӀаьвнашах лаьцна хила деза хӀокху цӀанахь. ХӀорш цу бӀаьвнаш тӀехь долу сурташ ду моьтту суна цаьрца дерш. Я кузанаш тӀехь долу дала. Иштта билгалонаш ю кхузахь Ӏарбойн маттахь. ХӀорш петроглифаш ю, вай бӀаьвнаш тӀехь хилла йолу. Цо яздина. Так, хӀорш, так. ХӀорш петроглифаш сурташ ду. ХӀорш петроглифаш, хӀостанаш олу кхарах, тамги олу кхарах. ХӀинца вай бӀаьвнаш тӀехь йолу, цу хенахь дуьйна билгалъяьхна. ХӀокху тӀехь, вай бӀаьвнаш тӀехь уьш хилар тоьшалла ду. ХӀара иштта магар кура тӀулг олу кхунах, оцу бӀаьвнан неӀ сагӀи тӀехь кора тӀехула хуьлуш бу хӀара тӀулгаш. ХӀара архитектурах лаьцна дакъа долуш тера ду кхузахь. Так, хӀара бӀов ю. Магар. БӀов ю хӀара. ХӀара бӀов муха еш хилла чертёж ю хӀокху тӀехь гойтуш, диллина сурт ю хӀара цунах лаьцна. ХӀорш кораш муха ду, гойтуш ду. Кор чухула агӀор, арахьа агӀор. ХӀара гӀала муха ю гойтуш, цуьнан сурт ду диллина, чертёж ю. БӀеннист, банач, кӀомалхи, бӀаьсти, Ӏами, тӀугӀа, къогӀа, погӀа, ю хӀара иштта. Меттигаш ю вай ломан. Маьлхист, ЖӀари, Икалча, Терти, Меши, Саканхой. Мехча ву со хӀара. Мескити, Киснер, Дарьял, так, кхиниш Мичиг. Шу вай къоман хилла тайп-тайпана цӀераш ю. Хьехош вай массо а агӀор. ХӀара жайна немцой, австрийний, Ӏарбой мотт. ХӀаъ, коксалаш, нийса вогӀу, дагахь суна, дага ца йогӀура суна цуьнан цӀераш. Дела реза хуьлда. ХӀара жайна хӀокху тӀехь нохчех лаьцна этнографический дуй, духар муха хилла, герз муха хилла, архитектура муха хилла, керташ, бошмаш лелош муха хилла, тӀаккха йозанаш, петроглифаш, цунах лаьцна тидамаш бу хӀокху тӀехь. Вуно чӀогӀа мехала болх бу хӀара. Бина хӀара нохчийн мотт даьккхича, оьрсийн мотт мукъана даьккхича хӀара жайна дикка гочдеш, дикка сарташ, чӀогӀа дика хир дара, мехала хир дара. ХӀара Бруно Плечке, чеченцы аьлла. 29-й, шозза веана боху и Нохчийчу. Иза дӀадахана бӀешарахь, 1928-й, 9-й цу шерашкахь, и 32-й иштта шерашкахь примерно боху ду шуна, иштта интернет чохь хьаьжча хӀора дуй. Эцу заманахь иштта веана, вай нохчий ломахь шайн цӀахь Ӏаш болуш, вай цӀера а бахоза, боха а база, церан Ӏар-дахар ма-дарра цу хенахь полный этнографический описание еш вуно чӀогӀа, массо а хӀуманна тидам тӀебохуьйтуш яздина жайна ду хӀара. ХӀара вайга сканировать дан делла ду. ХӀинца хӀара отсканировать дина, хӀинца хӀара дӀадахьале шуна гайта, хӀара довзийта, хӀокхуьнан чулацам гайта йоккхуш ю хӀара видео, хӀара прямой эфир. Аша хӀара видео, аша кхечарна хӀара йовза а йовзуьйтуш, хӀокху тӀехь комментарий а язйеш, лайк хӀоттош аша хӀума дича, хӀара дика йовзийтар хир дара, вуьйттар йиш хир яра, аьтту хир бара. ТӀаккха цунах гӀо хир дара вайна. Шайн аьтту балахь. Нагахь санна шайна интерес хуьлу аьлла шуьга хӀокху вай канал тӀехь. Вайн кардаьлла. Введение в нахское языкознание. Эцна ду, хийцина ду. Грузино-чечено-ингушские взаимоотношения, Шавхелишвили. Словарно-фразеологическая работа на уроках русского языка в четвёртых, шестых классах чеченских и ингушских школ. ПхоьалгӀа классехь нохчийн мотт хьехар. ПхоьалгӀа, ялхалгӀа классашна нохчийн меттан дидактический материал. ГӀалгӀайн литература. Йоза-дешар Ӏамор. Нохчийн литература. Нохчийн советский литература. География Чеченской Республики. Так, страница истории чеченского народа. ХӀара Шамало яздина Хьалха-Мартан тӀера Гендарга нохчуьнга яздина кехат ду хӀара. Хьарбой маттахь хӀара жайна. Иштта яздина ду, хӀокху тӀехь карташ ду. ХӀара 1900. ХӀокху тӀера страница хьаькхна. 1993-гӀа я 94-чу шарахь иштта яздина книжка ю хӀара, суна дагадаарехь. Так, октябрь, передовая Россия в исторических судьбах народов Северного Кавказа. Ю хӀара, кавказский къаьмнаши тӀеман заман, цунах лаьцна иштта жайна ду хӀара. ХӀара археологические вопросы. Археология и вопросы этнической истории Северного Кавказа. Грозный, 79-й год. Ю хӀара. ХӀара нохчий советский литература ю хӀокху тӀехь. Нохчийн маттахь дийцарш дуккха а хӀума пайдехь карадо. Магар тӀехь дуккха хӀума ду пайдехь. ХӀара мотт Ӏамош, мотт бовза луучунна дуккха пайдехь хӀума карадо хӀокху жайнаш тӀехь. Так, хӀара Гомер, Илиада. ХӀара атлас ду. Так. Иштта хӀара литература ю вайн хьакарина. Так, хӀара атлас хьадоьллур ду вай, хӀокху юкъахь хьовсар. ХӀара хӀунда эцна ду вай? Шуна хаийта. ХӀара дийр ду, хӀара карта ду хӀокху тӀехь. ХӀара Кавказехь, от моря до моря. Хьан магар аланаш Ӏийна цхьана заманахь. И аланаш ДНК яьккхича, нохчий бу. Иштта пайдехь ду хӀара карта, хӀара официальный карта ду хӀара. Так. ХӀара 2020-чу шарахь арахецна ду Дрофа издательствоно. Так. Иштта хӀума ду шуна. Шайна иштта ган луург хӀокху канал тӀехь вайга хаийта, вай Дала мукъалахь. Вайга дан луург аьтту берг дийр ду-кх вай. Пайдехь дерг. Так, хӀокху тӀехь дӀаерзо вай таханенна. ХӀара жайна дӀадахьале, хӀара шуна гайта аьтту хир бацара сан. Цундела хӀара жайна шуна довзийта, хӀара дӀадахьале, хӀара шуна гайта, хӀокхуьнан чулацам гайта йина сан трансляци ю хӀара тахана. ХӀара жайна Бруно Плечке, «Чеченцы». ХӀара отсканировать дина, хӀара дӀаделла езаш ю хӀинца. Иштта хӀума ду-кх. ХӀара Ӏарбойн маттахь деша хууучунна, кхетачунна пайдехь хир ду хӀара. Галан чож. Шатой. ХӀара цо Нохчийчоь карташ иштта тӀедохкуш, шайгара цхьацца хӀума тӀетоьхна ду моьтту суна. ХӀара кинчка перевод йинчо. Ӏарбойн мотт. Так, дика ду делахь, тӀаккха хӀокху тӀехь дӀаерзийр ю вай таханлера передача. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Шайн аьтту болчо репост е, дӀасатаса видео яржо е, тӀе а дазло. Дела реза хуьлда, Дала дехьа беркате йойла. Амин. Ӏадика, марша Ӏойла.